Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nasiputan ni General Barbosa timang sursurot kan kuana ang motorsiklo. Iso ang nagsagana daytoy. Pinaltugan ng Gardo, ngem saan na napuntaan. Di malas iti putok ni Gardo, kat pinunterya na tipilid tilugan ti General. Ditan ang napasamak tirangat iti nagbaitanda. Itimot panagdalyas at dabrandong agturong iti safe house. Nakita da nakaparada tilugan ti General. Timulong rod dagitoy ang nakirangat. Ngem na pa ay dalaang. Gapo ta pinabetak ni Gardo dagiti lugan da. Iti sana nagbayag. Nagsarita da Lindon ken General Barbosa. Dagos mo't a pinagtignay ni Lindon ni Brando. Tapno sa pulen na nila kay Ignas. Kabayatan na. Agsarsarita dala kay Ignas ken Gardo. Itagagayan. Denggan nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Saan pa'y nga oras ni General Timatay, Gardo? Adyan to pa'y sa bali agundaway. Huwag Tata Ignas. Timulong dagiti grupo ni Brando. Ngam agpapadadaan na pahay amang parmakanyak. Ala. Aginanakan, Gardo. Amok anabannog ka. Agtignay kan tumanen iti sa bali agundaway. Huwag Tata Ignas. Gardo. Ita. Nasubok mo ti kabaalan nga aramiden ni General Barbosa. Amom ton ti aramidem. Huwag Tata Ignas. Ado tinasayang abala ti paltugukan ko na. Nalayang aglaman. Ididimteng ti grupo ni Brando. May salangan ang magasin ti bala tinabati kanyak. No minsan atargitag tumanan ni General. Agitugo takton iti ado abala. Brando, addanas ken apapanan tayo ita. Sa di na, boss. Iti sigo da plantasyon ti asukar ni Doña Dolores. Nabukelan ti planok nga ramidan. Anya tayo da, boss? Apama na malpas ti konstruksyon ti pader ti plantasyon. Sumangpeten dagiti makinarya nga agaramid iti Shabu. No kasta, agipatakder ka iti laboratorio ti Shabu, iti sigod a plantasyon ti asukar, boss? Wen, Brando. Husto launay tinangig mo. Isungarod nga ingka gumaak nga inagaw kini Doña Dolores dagiti sanikwada. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Talaga nasirib ka, boss. Kas itinakon-akon. Naginteresak idi makitak ti lokasyon ti plantasyon ti asukar. Simka na dagos iti panunot ko, amabalin a pagipatakderan iti laboratorio ti Shabu. Ayos day ta na panonot mo, boss. Talagang ayos, Brando. Dakkalagatad ti busbusek. Ngem awan anyaman na. Gaputadakdakkal tumutla ti agsubli a kwarta kanyak. Iti kan ito amang rugin ti operasyon ti droga. Boss, nagturungin dagiti daduma kakadwa tayo iti plantasyon. Nasayat, Brando. Sumaruno tayo meta ni plantasyon. Ibagam ka dagiti buyot tayo awan-awanan daan na imbag ti dalan. Tapno saan tayo ngagpagad. Nabilin ko idan anaimbag, boss. Agimat kay tinabibilag nga armas itilugan. Amangan numaranaan tayo day jay akabusor. Wen, boss? Saan langin nga agar aramid iti saan anasaya day tao? Sigurado nga awan tibal na. Ala, mapantan iti ayan tilugan, Brando. Mapantayo iti plantasyon ti asukar. Basit la tinagbati ang buyot ni Lindon dito'y mansyon, Diana. Wen nga rod, mama. Sa nga pulo nga agpangato ti bilang dagiti lugan a pimanaw. Sa dino nga ta ti papananda. Nalabit ang mapanda makirangat. Gaputa na kaimot da iti paltog. Anya? Matay kumaday chay Alindon. Kastamat dagiti amin abuyot na. Nilaang Brando ti agbati. Anyat kinunam, mama? Ha?
Ako lipatam latan dyan ang mo nga imbaga kanak ko. Awan day chay. Apay akit kita ang matlatan ti dakulap ko, Alona. Gardo, apay akaslasan kamat ngagtrab-trabaho iti construction. Apay anak ko nam dayta. Saan mo't ngagkalkal yung dagiti dakulap mo? Ako sa anak ko na nga agbagbag ka ti tinadagsan. Kung nangamin ti kapatas nga agiawat aklaan ka dagiti masapsapol na. Husto nga tati bagbagak ka ni Alona. Ang mga numadlaw na nga gululbudak lang. Oh, napauli magkamanan. Ako, kasta nga agpaiso ti papaaramid kanyak ti kapatas iti dadya construction. Mabalin ka di apasyaran ka iti pagpapaayam? May pare ti mapanidya, Alona. Dagiti lang trabahador ti mabalin nga umunag iti construction site. Wen, kasta nga agpaiso. Boss, nangatugayam mapader ti mararamid iti aglawlaw ti planta. Wen, Brando, nalawa ti planta, iso ang nalawa mat ti pader anay palawlaw. Naska na nga to ti pader, tapno awan ti asino man a makakita, nuan niya ti mapaspasamak diti uneg. Boss, Sana na plantasyon ti asukar da ito no di ket agbalin a laboratorio ti Shabu. ayos, boss. Planadon ti amin, Brando. At damatan dagiti dinutuka kang agtrabaho. Dagiti eksperto nga garamid iti Shabu. Bayadak ida iti nangina. At damanen na bumaknang kay ti dayto ang negosyo, Boss Lindon. Talaga mat, Brando. Idi pa ila na panunot ko dayto ngamjak la imbagbagakan ka. Wen, boss, malagip ko pa idi nagdamagakyan ka. Noan niya ti pangaramatam iti dayto a plantasyon ti asukar. Insungbat mo kanyak. Makitak to, noan niya ti rumbeng aramidam. Husto ka, Brando. Malagip mo pa'y lagayam. Awan pa'y idi ti konkreto apangedeng ko. May papan iti dayto a negosyo. Nataktak laeng, gapo iti riribok a mapaspasamak. Da kayo, agbantay kayo na imbag iti aglawlaw. Iti saan nga agbayag? Dumtengan ti truck ang naglaon iti makinarya nga garamid iti Shabu. No adda masiputan yung agpalpali. Paltukan nyo adagusen. Ala, agtignay kayo. Agtrabaho tayo na imbag. Tapno dakdakkel met ti uminto nga itad kada tayo ni Boss Lindon. Ayos nga rin ito, kasta. Amoy mo tento gali ni Boss Lindon. Saan anaimot kada tayo? Basta ramiden tayo na imbag dagiti pagayatan na. Juan, Brando, amo me. Agtrabaho tayon, kakadwa. Kumusta dagiti nagwanawan a kakadwa tayo? Awan pa'y tiawag da, boss. Kaawatan nga awan ti pagpiggadan jay dumteng atrak ang naglaon iti makinarya. Nasayat no kasta, makisimpat siya kada tayo ti panawen. Awan na pulos ti pagpaggadan dagiti kontrabando. Wen, boss. Wen gayam. Panagkunak. Agkurang dagiti tao tayo. Nga agbantay dito'y laboratorio. Nukas pangarigan tamang rogin ti operasyon ti droga. Sana parikot dayta, Brando. Kabalak ti agbayad iti uray mano a tao nga agbantay iti laboratorio. Nukas tangarod, boss. Agsapulakpay ka dagiti tattao. Ako mapang iti grupo tayo. Wen, pilya man na imbag dagiti tattao ako mapang iti grupo tayo. Amangan no makaranaka iti intelligence dagiti otoridad. Adadangag pagati grupo. Saan nga aggapo iti ruwar dagiti alag ako mapang iti grupo tayo, boss? Anya ti kahit mo asawen? Aggapo iti pagbaludan dagiti tattao nga alag iti grupo tayo. Anya? Kasano nga ramidam deta? Nalakalaeng napagandarin ti kwarta, boss. Saan ka di nga dakakunsabos tayo iti unag ti pagbaludan? Maawata kon ti kayat mo asawen, Brando. Saan ka di arumor ita ni Gardo, Tata Ignas? Saan, Celia? Naskan nga aginanapay ni Gardo. Aglaylo pa'y laeng.
Tata, Kasapulan na tinaan anay apigsa. Tapno mabaalan na dagiti kabusor. Agbalin nga alerto, ken nasimbang ti panunot na ang makilaban. Awan ti rumbeng apagdanagan tayo, maipapan ken ni Gardo. Gaputa nakita ko ti kabaalan na. Aginggat sursurutan na dagiti bilin ko. Saan ang maisagmak? Tata, tila ang pampanunutot ti maipapan ka ni Alona. Ha? Apay ni alaw na, Celia. Kanayon nga agdamag kanya. Noan niya at talaga ti trabaho ni Gardo. Anya? Nadlaw nga ni Alona ti ima ni Gardo. Akasla saan nga agtrab-trabaho iti construction. Gapo taawan man la ti sugat, wenno kalyo ti ima na. Ha? Amang ano agduaduan tumanan ni Alona, kat guraan na ni Gardo, Tata Ignas. Aramidam nga rod daytay ti kabita na panawen, Brando. Talaga ka sa pula kun ti adu atat tao. Wen, boss? Ited kuntukan ka ti kwarta, kat si kanti makaamu ka dagiti ka kun sabos tayo iti pagbaludan. Ariglado, boss. Ala, agsaga na kayon, tagsubli tayo ni Dimension. Dagiti daduma, agtalinaiddan dito'y laboratorio. Kasanon dagiti dumteng ang makinarya, boss? Di mon pagparikutan dayta, adda mga sikason iti dayta. No agtalinaid ka dito'y, di mo matlaan mo ter aramidem. Boss? Saan mo atrabaho dayta, Brando? Aramiden dayta dagiti dinutukak nga agtrabaho dito'y laboratorio ti Shabu. Da kayo agbati dito yung laboratorio. Agridam kayo na imbag. Wen, Brando. Di kayo madanagan. Adda ibaon ko dito yung akadwa yung agbantay. Tapno saan kayo matamarigatan. Kasapulan mi ti adu amakan dito, Brando. Sana parikot ti makan. Inton madamdama mo't lang. Agsang peten, dagiti abastoyo. At ako maarak, Brando. Ada, ngamdi kayo unay agbartek. Tapno mabantayan nyo na imbag, di ba'y patpatak dar ang laboratorio ti siya po. Wen, Brando, amumi. Nasayat no kasta, kakadwa. Agsubli kamen ka ni Boss Lindon, ije mansyon. Da kayon, timakam mo dito eh. Naalingag ko ang naggapo kayo ije plantasyon ti asukar, Lindon. Chismosa ka talaga. Nalingag mo adagos ti ipapanmi ijay sigod na plantasyon ti asukar. Sigod a plantasyon, konam. Apay, anya tinaramid mo itan ije plantasyon? Awanan ti bibiyang mo, no anyaman ti aramidek. Gaputa saan mon akukwa ti sigod a plantasyon ti asukar. Doña Dolores, at da limitasyon ti panagdamag mo kanyak. Laglagi pa. Saan mo pa anabayadan kanyak dagiti daduma nga utang mo? Lindon. No dua talayang agsasarita. Agdumog ken respetuanak. Gaputa siyak pailati amom dito mansyon. Pakawanan na, Lindon. Di mo liplipatan dayta. Inted ko lati wayawayam. Gaputa inaklunin ni Diana ti indaton kong ayat. Iso di mo pakibiyangan pa'y noan niya ti aramidak. Gaputa awanan ti karbangam. May saka lang amono apakay kamangak to. Anya. Uray inana ka ni Diana. Kabaalan ka apatayan. Iti ka nito nga agaramid ka iti saan anasayaat. Nawatam. Mama, apay kas lang mabutbutan ka. Ay niya kumatipagbot ngak, Diana. Awan mati ambok, iha. Madlaw akas lang mabutbutan ka, mama. Apay ka di. Diana, tinaklatan ikaskaso, iha. Awan ti pagbutbut ngak. Sayang lati kinapintas ko abakat, nututupak ti may sala abagtit. Ha? Asino dahi ta abagtit? Adak da kamatam. Asino kumapay? Ni ka di Lindon, tidak da kamatam, mama. Juan, eso ngagpaiso.
Nasakit ti panagsasaw na kanyak. Iso ama ko nakabagtit day at tao. Anya ka di manan timbagbaganakan ka. Kinumustak laang di plantasyon ti asukar. Ngamimbagan akit din nga awanan ti bibiyang ko. Talaga mo't ngamin nga awanan ti pakibyangan tayo pa iti plantasyon ti asukar, mama. Dayan, No saan kayo kumaan nakautang gapo iti sugal? Kukwa tayo pa'y la kumanga aging ga ita ti plantasyon ti asukar. anya. Sayang lang dagiti nagbambanugan day di papa a negosyo. Gapo ta impustam laeng iti sugal. Anya ti plan-planwan ni Lindon nga aramidan iti plantasyon ti asukar. Awan pa'y la ti bael ko ita. Tapno bawiyak ti kinabaknang day di papa. Oh, nasayang dagiti nagbambanugan na. Gapukan ni mama. No apay nga minyan akala at ti panagsakit iti ni papa. No si bibyak pala kumang aging gaita. Saan kumaan na pukaw ti kinabaknang mi? Diyos ko, tulungan na kiti planok nga aramidan. Tapno maisublimot lakada kami ti kinabaknang day di papa. Agyaman na kiti dayta ngayon pa ka, mom. Bye. Boss, kumusta niya mararamid a laboratorio ti siya po? Baligi, Brando. Nakapweston dagiti makinarya nga agaramid iti Shabu. Sigun dayta iti kinasarita ka tao. Ayos, boss! Dumteng tumetin dagiti chemist nga agtrabaho ken agtimpla iti Shabu. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo a napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.